So, hey dol rok, lamsok phiyok kha norok jotono no haino hai tini tei kaisa kwtal, kwtal ya part, bag ni part 2 video, hinkhe ang norokno thanai part 1 video to phunukha bag bahai khe wana cheng, bahai khe wear cut khai, bwswk khaiwi, hinkhe body wawi tisa, hinkhe tini khe tini video hinkhe ang body pura wabai maya ulo wear barano bwtwi khe da, bwtwi khe dana nang tei hinkhe handle swnamnai tei khum, khumni handle sohokare jotto pura full complete khai phunuknai tini video. Hinkhe norok nai tongbaidi video no paithak jora choyawi tei channel o kwtal hinkhe please channel no subscribe khainai logi tongbaidi. Iko mwswk wakha ang, mwswk wakha. Bag kotor ba wana time nango ta, aboni bagwi hinkhe kumono ta mono pura complete khainai. Ang norokno plastic barano bwtwi khe dasoni ri abo phunuknai. Norok nai tongbaidi mono ang tabuk wawi pura complete khaina grana. Iko mo hinkhe teini dino se ang wabaikha, tabuk hinkhe complete wngkha, hinkhe tabuk o plastic wear barano tamo khainai naidi iko. Chari kona guri naidi bahai wngkha ani bag. Iko tabuk plastic wear bara tongmani abono dasonna bagwi ang bag no ulta khai nana nai tongo. Philinai. Ulta khaina kha hinkhe dotino, doti dotino dabaio, aboni bagwi ang bag no philinani tabuk. Iko philwi paikha tabuk hinkhe o wear bara rokno ang swkang kesi bai obo goji singma hai khe raina grana kho kwplap kwplap khaiwi aboni yagulo dama phunuknai. Iko bwtwi khe da naidi kaisa bade kaisa bade jate milip khe naithoknai jat khaiwi iko kaisa bad rwui nai tin number ni theke dao ta iko amtwi kheno daui ojon khai rasu khibi rinai te. Iko guri daui na baikha ang bahai gana thasongwi tongkha naidi iko rapjak khai khaiwi pura thasongwi tongkha. Kaisa bari kaisa bari dakha hinkhe thasong atwi khaino. Hinkhe ang tabuk bag no philwi nagrana kho handle swnamna bagwi. Tabuk hinkhe handle swnamnai tei khum rwnai, khumni handle rwnai hinkhe no paikha ani bag complete wngnai. Iko philwi paikha bag, tabuk hinkhe ang handle swnamna bagwi wear nai tongo. Bwswk khe wear cut khai abo naidi iko. Bwswk khaiwi nai handle log rinai aswk tei bag bwswk log aboni thaka tei kisa bara narwgwi cut khainai. Hinkhe koita khai swnamnai hinkhe charta wear nanai, tinta green nanai tei hinkhe kaisa obo nanai ta kwchak. Hinkhe total charta. Hinkhe ang eko bo tabuk green colour no yakni tinta, yakni tinta soita cut khaina grana kho iko soman soman khainai ojon khai ang wasui nakha. Tei komera tei ta dak tei rasui manai jat khai iko soman khainai taisa aro dak khaina gunui total soita khaina nai ta. Eko green colour to cut khainai kha, hinkhe tabuk kwchak no bo ang cut khaina nai kwnwi, abo khe kwnwi. Eko green colour bai no measurement khai, ojon khai duita rasui nanai. Eko handle swnamna bagwi ang wear cut khaina kha, hinkhe buktwi swnamnai ang nai tongo ojon, hinkhe kubtwi rinai, hinkhe abtwi dasonwi nanai ang wear no. Tam khaina kha hinkhe ang green colour no tola rikha, hinkhe red colour no hinkhe kwcharo rikha ta. Tabuk eko dama yagulo yang buchuk bai yang buchuk romwi soman soman khaina nai, measurement khai. Pura soman khaina nai, kisa bo kom ya, kisa bo besi ya khai eko. Tabuk soman khai eko sotonwi nanai. Eko ojon khai soman soman khai sotonwi nama yagulo tabuk hinkhe wana chengchinai eko. Kwchak bai kwchak ni eko naidi cross khaina kha. Aboni yagulo khe yakni kwkhwrangno taisa debrani kwkhwrangno ko yagrao tukha kwchakni saka twi khai ko yang debrani no khai kwchakni tola twi khai yang cross khai rikhuwa taisa green colour bai green colour no taisa yakni naphinwi. Tabuk hinkhe yakni kwchakni tola twi green colour ni saka twi wngnai taisa naidi. Kwchakni tola twi green colour ni saka twi. Taisa yakni wer bo atwi wngnai, yakni wer hinkhe kwchakni saka twi green colour ni tola twi yang green colour o taisa cross. Eko pura easy. Norok thik khai naikha hinkhe waisa baino manwi thangnai, buji thangnai. Eko taisa abono kwchakni saka twi green ni tola twi khaiwi eko naidi kwchakni saka twi green ni tola twi yang twi taisa cross. Taisa yakni no kwchakni saka twi, oh, tola twi wngsinai mo khe. Tei green ni saka twi, taisa green ni tola twi khai yang tei kaisa cross. Tabuk hinkhe ko bwtwi khe nanai naidi tei kaisa. Eko yang yagrani bai ma swnamnai. Yagrano eko tola twi khonwi nai. O kwchakni kwchar twi eko green colour ni saka twi taisa green colour ni tola twi khai eko yang. Tabuk tei kaisa kwchakno eko yang yagra digi khonwi green colour ni tola twi green colour ni saka twi taisa yang kwchak bai cross. Atwi khe no ang pura swnamwi nanai jeswk wer loksak. Eko taisa phung ai khuwa ang horono handle swnamwi paijakno, hinkhe tei kaisa no khe rwya khuta norokno phunukna hinwi eko. Abono khe khaui tongjak swnamwi eko tabuk khulugwi nai. Bwtwi khai khana hinkhe norok naibidi. Eko khulugwi nakha tabuk hinkhe ang jebtwi khai, jebtwi chengkha 3 number ya diba hinkhe aboni suja o no daui khai rinai tei tight khai rinai. Eko khai paikha handle, bahai nangjak paikha, kha khlai buji khna hinwi, tabuk hinkhe khum rwnai, khum swnamwi tonjakno ang tak thepai rinai khum. Eko khum swnammani skip wngwi thangkha kisa hinkhe ang atwi colour khaino same same colour khaino tei kaisa video o norokno swnamwi phunuknai. Hinkhe norok tei kaisa video o nugwi manano ta khum swnammani ang same same colour khaino swnamwi phunuknai oro je hai khe rwkha. Hinkhe eko ang tabuk khumni handle swnamna bagwi eko double khai swnamjak khum. Bwswk khai, bwswk khai wer ranai naidi eko. Swkang khumo suwi nanai ta. Hinkhe ojon khai rasui nanai. Duita wer khai swnamnai kuphur baino. Eko duita wer khai swnamnai hinkhe ba jeswk ojon khai nakha aswk khai murui taisa tei kaisa rasui nanai ta. Eko ojon khai rasui paikha. Tabuk hinkhe measurement khai eko ojon khai nanai duita wer no chabwi. Eko atwi swnamnai hinkhe ba arono dawi risinai ta. Dawi eko atwi kheno handle swnamnai hai kheno soman soman khai buchuk bai buchuk measurement khai nanai sotonwi. Duita wer hinkhe teibo easy ta swnamnani. Wer si lok kheno namani bara si khibi ma rwmani rasuwi. Eko measurement khaima yagulo tabuk hinkhe duita no cross cross khai simi se wathaimo pura easy. Eko swkang cross khainanai. Tabuk taisa mono saka twi cross khai rigunai. Tabuk ayang no bo taisa tola twi cross khai rigunai. Eko tola twi tunai abono khai. Tabuk hinkhe eko yagrani ampai khainai. Yang tola twi kwchar twi, taisa yang tola twi kwchar twi debrani no. Atwi kheno khumni handle swnamthai, duita wer khainai pura easy, eko naibaidi. Pura jeswk wer loksak ang swnamwi nagrana khu. Eko swnamwi paikha, ojon wngkha, tabuk hinkhe eko ang wer bara wngani hinwi samani cherai sinai gede saka saka body tei si si video rok khaio hinwi bol rok twiwi se buini bag saka saka rok himwi thango. Hinkhe eko ang tabuk hinkhe khaui risinai ta tight khai bisingtwi. O wer bara to je hai khe da, atwi kheno dai rinai. Hinkhe norok bahai nangjak baikha ani bag swnammani video tei ani bag rokno bahai wngjak baikha, norok naithokjak baikha sabaidi comment khainai. Green colour, kuphur colour tei hinkhe red colour, tinta colour khai swnammani. Norok bahai nangjak baikha eko, nare naithokjak baikha comment khai sana ta pokbaidi. Logi tongbaidi teibo atwi video rok norok nai tongna muchungkha hinkhe subscribe khainai, bell icon all press khaina di, ang atwi video rok rwi tongo hamesha no. Hinkhe tini video o aswkno ongsi thung, malai phinai next video o, hambai nai tongbaima bangwi.